Nod Gyrfa Cymru yw cynrychioli ac adlewyrchu cymunedau amrywiol Cymru. Rydym am ddatblygu a chefnogi amgylchedd lle mae tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant yn flaenllaw am hopeth a wnawn. Wrth wneud hyn bydd Gyrfa Cymru yn cyflawni'r canlynol. Annog diwylliant sy'n sicrhau bod tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant yn rhan o'n gwaith bob dydd. Darparu man ble mae ein cwsmeriad a'n gweithwyr yn cael eu cynnwys ac yn teimlo eu bod yn cael eu gwerthfawrogi. Gwneud ein gwasanaethau a gweithio i ni yn hygyrch i bawb. Trin ein cwsmeriaid a'n gweithwyr fel unigolion yn deg a gyda pharch, gan roi cyfle i bawb ddatblygu a llwyddo. Rhoi'r wybodaeth a'r sgiliau ein gweithwyr i ddiwallu anghenion ein cwsmeriaid. Gwrando a gweithredu ar yr hyn y mae ein cwsmeriaid a'n gweithwyr yn ei ddweud am ein gwaith tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant. Gweithredu yn erbyn unrhyw aflonyddu neu fwlio o unrhyw fath, gan greu lle ble na chaiff ymddygiad amharchus ei oddef. Adolygu ein harferion a pholisi tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant yn rheoledd, dod i obod am ddatblygiadau newydd a gwneud newidiadau. Byddwn yn gweithio gydag eraill i'n cynorthwyo i wneud hyn. Ac yn olaf, bod yn agored ac yn dryloyw am ein gwaith tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant a'r cynnydd yr ydym yn ei wneud. I ddarganfod mwy am ein gwaith tegwch, amrywiaeth a chynhwysiant, ewch i gyrfacymru.llaw.cymru.